So, time check, 6:16 p.m. And, sorry not sorry, ang ato ang Balikbayan Box 3 is meant to PIF to the one. So, dili siya karon pero siguro next week. Again guys, simple na kaayo to ang paroles. There's a reason nga manawag ko because that's part of our systematic system. So again guys, kung wala manggaling ang tag-iya sa account, then please do not participate. I-PIF na nato sa lain. So now na kuan. So ana siya guys, okay? Kanang maski ano ka kung gusto ka magpa-GCash, make sure nga ikaw gid tuwa siya. Daw be kay na timingan mga you are the lucky number 13 tapos mao na siya guys. Ay, okay, better luck next round again. It's okay cause ato na pud siya ma-PIF sa lain. Pero amo gyud tumong is ma-PIF gyud siya every week but dili siya meant to be for today. So nagmeow-meow ang mga anak. Nagmeow-meow. So anyway, good night and I'll see you guys to the next one. Sa katong mga newbie here, dili lang gid mo magbanat, makita tara mo, ilista tara mo, tapos you'll get a 66 entries. If you are mag-check pod ko sa PIF live sa Facebook, kato naka-PIF sa live kaganina. I-check na ako mo guys. Make sure lang lagid no to wak-wak and then kung mag-participate ka in the next raffle date. Again, every Sunday or panikarmutan na mo every Sunday may mag-raffle date kasi para sa atong Balikbayan Box plus pa unlimited GCash. So, abang-abang and God bless sa tanan and amping and good night and see you to the next one.